Masang lai chun vavom khat hi ahinkho kipah theilou helin aumin ahi. Nikhat chu kingaise tah in thingbah chunga atouna a chun akapkap jeng tan ahi. Atouna noiya chun monk kiti Buddhist thempu khat hi atouvin ahi. Hitichun vavom mitlhi hung longlha chu thempupa beng a chun achuchet in ahile, thempupa chu adadoh a agavet le achunga vavom aka chu amutan ahi. Thempupa jong chun, "He golpa, ipi dinga nakai tam, ipi thu um ham?" tin adongin ahile, vavom chun adonbut in, "O kapu, kahinkho hin eisulunggim lheh jeng e," atin, "Koiman eilungset pon, mihon eivet dan, einomang jiuve, koiman kaneh ding ima jong eipe pon, mi jousen eimuda un, hiche tobang hinkho kaman jing sangin thima jo phajonte," atin ahi. Vavom thusei ho ajah chun thempupa lungsung atongkha lheh in, alungset lheh jengin ahi. "O gol, ven, itobang mun hijongle kipah tah a um ding dan ikijil ding angai e," atin ahi. Ahinla, vavom chun thempupa thuchih sei chu ahethem pon, hitichun akapkap jengin ahi. Thempupan jong, "Lungnom mo hih in, ipi ham nadei chu seiyin, hiche chu kahisah ding nahi," atin ahile, vavom jong chu akipah lheh jengin aseitai. "O vangneipa, kadei neibolpeh ding ahile, lungset tah in twi a lha vatot hoitah khun neisemin," ati. Thempupan adonbut in, "Henge, nasei kabolpeh ding ahin, ahinla amasan chen lang, hiche vacha chu gadong masan, ahinkho kipah jing em?" tin gadongin, "Chen lang gakholdoh in, hiche masangse chu hiche lai mun a hi kana nga jing ding ahi," ati. Vavom chu kipah tah in twi vatot kang kimupi din alengdoh tan ahi. Twikul khat a hiche twi vatot kang chu ana kichep le amun, anailut in aseitai. "Iti hoiya hoi nahi hitam, bongnoi kan bangin nakangset in, mi jousen nalungset in, nang hi leiset a vacha jouse lah a kipah pen hitan nate," ati. Twi vatot kang chun vavom chu lungthim nommo tah in adonbut in, "Ven gol, kei kakipah poi, leiset a hin jem nei hoi tahtah jat jat aum e, ahinla ken jem jong kanei pon, akang hi jem a sim jong ahipoi. Kei geldan in kipi khu leiset a vacha jouse lah a akipah jing pen hinte kati, ajeh chu ajem ahoi lheh jeng e," atin ahi. Hiche thu ajah chun vavom chu hiche mun a kon chun alengdoh kit in kipi kom ache kit tan ahi. Kipi kom chun asei in, "O kipi, nang hi najem ahoi lheh in, nang jong nahoi lheh jeng e, nang hi leiset a vacha ho lah a akipah pen hin nate," ati. Kipi in vavom chu lungthim nommo tah in adonbut in, "Ven golpa, kei kakipah poi, vetang, mihem ten kipi ho hi bom sunga akoi un, mi khat tou in eimat a bom a eikhum ding ham ti kicha jinga um kahi. Kei geldan in vang, vahung khu vacha lah a akipah pen hinte kati. Ama khu kei sangin jong ajem ahoi jon ahi," ati kit tan ahi. Hiche ajah chun vavom jong vahung hol in aleng le in phat sot tah ahol jou nung in, gamsa ho le vacha ho kikoina ju mun a vahung chu bom a kikhum a aum agamudoh tan ahi. Mihem aja ja a vahung ve dinga ahung u chu amun ahi. Miho chu apotdoh phat un, vavom chun vahung chu anailut in aseitai. "O vahung, nang hi nahoi lheh jeng e, niseh in mi asanga sim, nangma hoina ve dingin ahung jing uve. Ahinlah kei hi neiven, mihon eimu teng gangtah in einomang ji tauve, kageldan in nangma hi leiset a vacha jouse lah a akipah pen hitan nate," ati. Hinlah vahung chun lungnommo tah in adonbut in, "Leiset a vacha jouse lah a ahoi pen le akipah pen kahi ham tin kana gel jing e. Ahinlah kahoina jeh in bom sunga hettup in kaum in, mihem hon akijepna diu le a insung u jepna dia kamul ho abohdoh teng uleh kei din athoh hah lheh jengin ahi." Vahung chu hatah in asihsa in aseitai. "Ven gol, kei kakipah poi," ati. Vavom chu hiche thu ajah chun alung akidang lheh jengin, vahung chu adongtai. "Nang jeng jong nakipah lou ahileh koi pentah hi leiset chunga vacha ho lah a akipah pen hiding a naginchat em?" tin adong tan ahi. Vahung chun adonbut in, Ju sung hi hoitah in kavesuh in kakholtoh soh kei in ahile, kahetdoh khat chu, vavom, nang bou hi bom sunga kikoi lou nahi, mihon jong mat ding le bom sunga koi ding jong nago poi. Hiche jeh a chu achesa nikho phabep a kagel chu, vavom hileng, kipah tah a kalen le a mun jouse a chamtah a kalhat le ding ahi, ati. Hiche ajah chun vavom jong hilai a kon chun alengdoh kit tan ahi. Chule amasapen din vavom ana hi khah chu akipah lheh jengin ahi. Thempupa kom chun ahung nunglen kit in, O chihna neipa, thildang imacha kahi nom tapoi, kahina hin kalunglhai sel tai, ati. Tunia eiho hinkho a ivet nom u chu ipi ham tile, ihinkho uva veleu hen imudoh thei u chu, hiche tobang chet hi eiho boina jong ahi. Akanna lou dingin midang toh ikitekah jiuvin, chuteng eima tahsa mama ichulung nommo jiuvin ahi. Igentheipi jiuvin, ineiho athupi ji ihepouvin, hicheho hin kipa theilouna gama eilhut jiu ahi. Ineilou khat ilunggim pipi sanga, inei chunga lunglhai ji ikijil angai e. Nang sanga neijo le neilel jo um teitei ding ahi. Midang toh nakitekah jing laisea, nahinkho kipah thei himhim lou ding ahi. Leiset chunga kipah pen ho chu aneikham chunga lunglhai ho ahiuve.